ULL30. Este ULL se identifica porque es un caso de media cruz. En la parte de arriba tiene forma de una Y inclinada hacia la derecha y en este espacio libre hay una barra de 2 piezas. Se hace desde este ángulo y se hace de esta forma. Una vez más, consejo, imaginen que este es un botón que deben de presionar antes de hacer el algoritmo. Y más rápido se vería así.